بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign tafsir soura Al-Kahf. Donk, nou ti ariv ayat nimero 14. Allah subhanahu wa ta'ala, la, li pe donn nou enn tipe detay lor ki manier finn pase sa bann zenn la, ki zot finn pase lerla zot inn al dan lakav. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وربطنا على قلوبهم", e nou finn fortifie zot leker. Nou finn fortifie zot leker, "إذ قاموا فقالوا", letan zot finn diboute e zot finn dir. Donk la, Deqyanous, sa sef la, li pe fer tou dimoun fer sejda pou bann idol ki zot ti pe priye. Fer zaba, fer sakrifis pou zot. Donk, pe fer tou dimoun fer shirk, swiv li dan so shirk. Alor, sa bann zenn la, zot inn diboute, zot inn dir, "ربنا رب السماوات والأرض، لن ندعو من دونه إلها، لقد قلنا إذا شططا." Zot dir, "ربنا", nou Rab, se رب السماوات والأرض, se Segner de bann lesiel ek later. Savedir Segner, Rab, limem li finn kree, limem li donn sibzistans, limem li fer tou. Se li ki nou priye, se pou li ki nou fer sijda. Sa se nou Rab, pa sa bann idol la. "لن ندعو من دونه إلها." E nou pa pou invok personn, okenn divinite apart li, subhanahu wa ta'ala. "لقد قلنا إذا شططا." Donk, seki sou-antandi ladan, si nou pa pou fer sa, sa se lozik, seki bizin fer. Selwi ki finn kree soley, selwi ki finn kree bann lesiel ek later, selwi ki finn kree nou, selwi ki finn kree tou, se pou li, se li ki nou adore, se divan li ki nou prosterne. Pa devan bann idol ki zot inn invante. Alor sa se lozik. Alor si nou pa pou fer sa, si nou pou fer ot ke sa, si nou pou asosie lezot avek Allah dan adorasion, hein, "لقد قلنا إذا شططا." Lerla, nou pou inn dir enn kiksoz ki pa korek ditou, shatat vedir enn kiksoz ki depas limit, enn ekse, enn kiksoz ki lwin depi laverite, enn kiksoz ki ghair ma'qul, ki pa lozik, enn kiksoz ki inakseptab. Alor, si nou pou fer shirk, si nou pou asosie lezot apart Allah, nou pou inn fer enn shatat, enn mansonz. Lerla, zot mansionn bann lezot, "هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة." Vwala sa bann la, savedir bann lezot dimoun otour. Ladan kisannla ena, ena bann gran, ena bann saz, ena bann ki inflian, ena bann ki, zot tou ena pozision la. Alor zot inn swazir zot pozision, zot konfor, zot inn swazir dunya, zot inn comply lor seki sa lerwa la pe dir. "هؤلاء قومنا", vwala sa bann la dan nou qawm, dan nou bann dimoun, "اتخذوا من دونه آلهة." Zot inn pran apart Allah bann lezot divinite, sa bann idol ki bann Romin ti pe priye la. "لولا يأتون عليهم بسلطان بين." Kifer zot pa amenn lor seki zot pe fer la? Savedir lefe ki zot pe ador lezot apart Allah. "لولا يأتون عليهم بسلطان بين." Kifer zot pa vinn avek enn sultan? Sultan, normalman, vedir lotorite. Isi, vedir enn hujja. Bayyin, seki kler. Kifer zot pa vinn avek enn prev ki kler? Hujja vedir enn prev. Dalil vedir enn prev. Diferans ant dalil avek hujja, seki dalil, li ankor diskitab. Amenn bann prev la, lot la, la dir interpret sa prev la dan enn lot fason, ouswa li kapav amenn bann lezot prev pou montre posibleman lekontrer, ouswa diferan. Me hujja vedir enn prev indiskitab. Pena pou diskite apre sa. Donk, kifer zot pa amenn sa kalite kiksoz la pou vinn montre ki zot pe fer? Alor, sa, li fer nou reflesi boukou la. Ki get bann dimoun dan mo qawm, zot pe ador lezot apart Allah. Kifer zot pa amenn enn prev solid, kler pou seki zot pe fer? Azordi osi parey, ou pou trouv bann lezot, bann ki pe ador lezot apar Allah. Zot pa pou kapav donn ou enn prev kler, indiskitab, kifer zot pe ador tel, tel divinite apar Allah. Zot pa pou kapav. Zot pou dismiss. Zot kapav ena bann rezonnman ki pa tini larout. Laplipar ditan, zot pou dismiss diskour la. Zot pou al dan bann lezot kiksoz, ouswa zot pou fer valwar zot drwa a tel, tel zafer, zot drwa fondamantal a lakrwayans tel, tel zafer. Donk, prev ki serye, zot pa pou kapav amenn. Donk la, li interpel dimoun zot lespri, zot lintelizans. أفلا تعقلون, eski zot pa reflesi, eski zot pena lintelizans? Ador selwi ki finn kre zot, ki finn kre later, lesiel, kifer zot pe ador bann stati, ki otour sa ena bann zistwar, ki bann khurafat ki dimoun finn invante, finn, hein, la nou pe koz lamitolozi romenn, ouswa lamitolozi grek, hein, sa bann, ou kone ki bann zistwar ena. Malerezman, azordi, dan bann lekol ansegn sa ankor, hein. Nou get manuel de bann zelev PSAC, par exanp. Ena bann zistwar ladan. Hein, dan bann liv, ou trouve sa bann zistwar la, sa bann divinite, bann sipoze divinite la. Zot inn amenn sa dan media, ou trouv bann fim ki'nn fer e pe met sa bann sipozeman divinite la an avan, pe reamenn sa kouma kiksoz normal. Li pa lozik, li kont tou lozik, me selman pe fer dimoun aksepte sa. Alor petet, mo pa kone si dimoun pou al priye zot apre, ki Allah prezerv nou, ki Allah prezerv bann zenerasion ki pe vini apre. E nou pou trouve ki ena enn lemond la, li pe al dan enn direksion la, li pe vinn pli kler ki bann mesan, hein, zot kouler pe paret bien aster, zot kapav fors ou fer ninport ki zafer. Yer, nou ti trouve ki kantite li inportan pou trap dinn serye dan zenn, dan zenes. E dinn finn propaze boukou atraver bann zenes, bann zenes ti otour Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Azordi, se sa mem zenes la ki pe atake. Sa zenerasion ki pe monte la, kan ou assess zot, kan ou evalie zot dan pwennvi intelektiel, ou gagn traka. Konesans zeneral, rezonnman, ou gagn traka. Non selman zot pa kone, me zot pa interese mem avek bann kiksoz daktialite. Me ki zot interese, ki ena dan latet la? Se zis bann zafer initil. Bann selebrite, bann game, bann lezot kiksoz ki initil, foutbol, ainsi de suite. Kot ou, dan ou zenerasion, ou pou konsider foutbol kouma enn hobi, enn pastan ki pa inportan sa. Enn ti moman nou koz li, apre nou bliye li. Pli ou trouv dimoun la vieyi, pli li pe vinn mature. Sa bann la non, se zot pran li a ker. Alor ki pe fer? Pe anestezie sa bann zenn la, pe andormi zot, pe tir lesansiel dan zot latet. Alor, sa se enn mwayin pou mie kontrol zot. Tousala se bann zarm, se bann zouti Dajjal sa. Kan li pou vini, li pou ena kontrol. Alor, ki manier li pou gagn kontrol, hein? As-saytaratu ala al-uqul, kontrol lor bann lespri, mind manipulation. Alor, tousala se zot zwe. Nou, nou bizin konpran tousala. E nou bizin pa rant ladan. Get la, enn kiksoz kler ki'nn paret, se ki menas sa lerwa la. Get otan dimoun ki sipoze inflian, intelizan, hein, هؤلاء قومنا. Kanmem nou pe koz enn lavil ki ena tou enn sistem, pa kapav tou sa bann dimoun la bann inbesil. Li pa kapav ki zis sa bann zenn la ki ena lespri. Non, zot inn swazir, bann lezot la, zot inn swazir dunya, zot pozision, zot inn swazir zot konfor. Alor, zot inn deles zot din, zot krwayans, zot inn al ver enn kiksoz ki mem ilozik. لولا يأتون عليهم بسلطان بين. Kifer zot pa amenn enn prev evidan pou montre ki mo pe priye sa sipoze divinite la pou tel, tel, tel rezon ki, vwala mo bann prev, pena tousala, pa pou gagne tousala. Pa al dir enn dimoun, ta, to priye stati, to priye ros, to priye dibwa, to priye move zer, lespri. Diskision la pa pou al dan enn direksion kot, si li anvi antretenir sa diskision la, li pa pou al dan enn direksion intelektiel ki tini larout. Toultan li pou diverze parski pena prev konkret pou sa. Alor, enn lot kiksoz nou aprann isi, se ki dan enn de bann baz, hein, dan aqida, pena taqlid. Taqlid ki vedir, taqlid vedir nou swiv, nou ti fer enn expoze lot fwa la, lor taqlid. Dan fiqh, par exanp, nou fer taqlid, nou ki pa kone, alor nou swiv bann oulama, bann ki kone. san mem poz zot kestion, parski nou pa kone nou ki kestion nou pou poze. Ou pou trouve taklid ena dan boukou zafer, hein. Taler ou pou al aste dipin la. Ki li'nn met ladan, ki li pa'nn met ladan, ki bann doz ki ena, ou pou al poz li kestion? Ki ou bizin dir non, li konn so travay. Mo fer li konfians lor la. Sa taklid, ou al kot enn dokter, dokter la oper ou, ou pou poz li kestion ki li pe servi, kouma li pe fer. Non, ou pa pou kapav, li pou absird. Sa taklid. Alor nou fer sa boukou, dan tou sfer lavi, nou fer sa dan sertin sfer dan din, dan fiqh par exanp, me dan akida, non, dan petet bann fourou, bann detay dan akida, lerla nou pou al aprann avek bann gran, nou pou al get seki zot dir, me baz akida, mo pe rod dir krwayans. Savedir enn dimoun li konvinki ki Allah mo Rab, li mo bizin adore. Samem seki inn mansione, sultanin bayyin, sa prev evidan ki ena la, sa li bizin vinn, mo bizin konvinki lor la. Mo pa pou kapav fer taklid lor la, konpran mwa bien, lor sa baz la. Lor bann detay, nou pou bizin get bann oulama, me selman lor sa baz la, mo bizin enn konviksion dan mo leker e enn satisfaksion intelektiel dan mo lespri ki samem laverite la sa. Fode pa ena dout ladan. Fode pa ena bann kiksoz ki pa kler ladan. Fode ena sa konviksion la, Allah se mo Rab, li ki mo adore. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li, li Nabi, Rasoul, mo swiv li. Lerla bann detay, lerla, be, mo pa konn bann detay, mo pa konn Koran, mo pa konn hadis, la mo al swiv bann oulama, mo fer taklid. Sa baz la. Lerla, nou pou trouve ki dan akida, premie sours, se al-aqlu salim, lintelizans ki korek. Par exanp, enn dimoun, li pa krwar dan Lislam. Li enn lot, li swiv enn lot din. Ou fer dawa avek li. Ou pou al dir li, ou kone, to kone dan Koran, Allah pe dir tel, Allah pe dir, "Qul huwa Allahu ahad", Allah li inik. Li pou dir ou, be, sa Koran la, to liv sa, mo pa krwar ladan, mwa. Ki ou pou dir li? Li pa krwar ladan, li. Non, ou bizin fer li reflesi, ou bizin fer li rezone, ziska ki li gagn sa konviksion la. Lerla, sa pou amenn li krwar dan Koran. Lerla, tou seki Koran dir, li pou aksepte. Alor, nou pou trouve ki dan boukou akida, ena taklid. Par exanp, ena ki pou dir ou, be nou bann granparan ti pe fer koumsa, nou pou fer parey. Ou al dimann enn dimoun, ou trouv li pe priye tel sin, tel idol. Ou dir, be kifer to pe fer sa? To pa trouve li an ros, to pa trouve li pa kapav fer nanye pou twa? Non, mo bann granparan ti pe fer sa, mo pou fer. Sa taklid dan akida. Donk, pena, pa sipoze ena tou sa. Dimoun la, li sipoze ena enn konviksion dan so leker. E sa dispozision la, li form parti dan fitra sa dimoun la. Fitra avek enn ta. Savedir lanatir dan lakel Allah finn kre li. Ena sa koneksion, sa lien, sa rouh la, li ena koneksion avek Allah. Toultan li pou retourn ver Allah. Fode sa dimoun la, li swazir sa retour la. E Allah, sa li ant dimoun la avek Allah sa. Nou pa pou kapav rant ladan. Akoz sa, nou poz kestion, be kifer Allah li pini bann dimoun osi severman kan zot inn mor kom kafir? Parski Allah kone ant zot avek li sa, finn montre li klerman kelkepar, enn ouswa plizier fwa, laverite la. So lespri, so lintelizans, so leker finn et miz a leprev e li finn swazir pou rezete. Sinon, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa fer linzistis anver personn, "Wa la yazlimu rabbuka ahada." E lerla zot kontigne, zot dir, bann oulama dir nou ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba." E kisannla ki fer pli gran inzistis? Ki pli gran inzistis ki ena? Ki pli gran krim ki ena? Ki pli move zafer ki ena? Ki enn ki invant bann kiksoz lor Allah. Iftara vedir invant bann fos kiksoz pou dir. Dir bann kiksoz ki pa vre, ki pa korek, lor Allah subhanahu wa ta'ala. Ki invant bann mansonz. Iftara ala Allahi kadiba. Selwi ki invant bann mansonz lor Allah subhanahu wa ta'ala. Kisannla ki pli mal fer? Kisannla ki pli gran inzis ki selwi ki invant bann mansonz lor Allah subhanahu wa ta'ala? Ki bann mansonz ki zot invante? Zot ador bann lezot apar Allah. Zot donn bann karakteristik de divinite a bann lezot apar Allah. Fer shirk. Zot pran pou segner, zot invok bann lezot apar Allah. Zot dir ki Allah ena garson, ena tifi. Zot donn bann atribi ki pa apropriye a Allah subhanahu wa ta'ala. Tousala se bann zafer bien, bien grav. Hein, nou bizin fer boukou atansion avek sa. Kan nou aprann akida, nou aprann ki kantite serye sa. Nou akida, kan nou aprann, nou bann sapit, li diviz an trwa. Enn ladan se ilahiyat, zis lor Allah. Allah so bann sifat, ainsi de suite. E nou pou trouve se enn zafer extrememan inportan. Boukou dimoun al dan koufr akoz sa. Azordi, ena enn tandans, Dajjal so larme, Dajjal so larme, se pa zis seki ena fizi, seki ena bom, parmi ladan ena IDF, Izrael, me Dajjal so larme, se boukou plis ki sa. Ena bann intelektiel, ena bann artis, ena bann dimoun dan media. Tousala, zot pe fer latak lor nou. Alor, zot pe vini pou tir Bondie. Mo pe dir Bondie ki fer, kouma mo dir zot lot fwa la. Kan mo dir Allah, li pou vedir konsern mousalman. Kan mo dir Bondie, sa vedir konsernan bann kretien avek bann lezot osi. Pou tir sa eleman divin, sa krwayans dan enn divinite la, inik, Allah, pou tir sa dan leker, dan lespri dimoun. Inn banaliz li azordi. Hein, dan bann fim, kan pou mansionn Bondie, mansionn li avek enn, kouma dir, pena respe, les respe, les adab, kouma dir, ena fwa zot fer li vinn komik, zot ridikiliz li, zot vilgariz sa kiksoz la. Zot fer mem bann joke avek Bondie, avek Allah subhanahu wa ta'ala. Avek bann profet, kouma zot fer, nou rapel lepizod Charlie Hebdo, ki manier ti pe fer bann karikatir. E lemond antie finn dibout kan finn ena atanta lor Charlie Hebdo ki finn arive. Lemond antie, zot bann lider finn zwenn dan Paris, finn marse. Ki zot dir? "Je suis Charlie." Charlie kisannla? Se selwi ki finn pran so kreyon, finn desinn bann karikatir pou fer boufon avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, avek Isa alayhi salam, mem avek Allah. Lemond inn dibout pou defann sa. Trouve sa, get Dajjal so lefe ki'nn fer. Hein, azordi nou bann zenn, zot expoze a tousala. Donk, si nou, nou pa pou form zot, si nou, nou pa pou montre zot Allah, si nou pa pou met grander Allah dan zot leker, grander Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan zot, mem grander bann lezot profet, Isa alayhi salam, Mousa alayhi salam, avek bann la osi, bann la fer boufon. Dan zot bann fim, dan zot bann, tou seki zot expoze divan dimoun. Si nou pa pou met grander tousala dan zot leker, abe zot pou grandi, hein, zot mantalite pou forme dan labsans sa bann kiksoz la. E sa, li grav, li telman grav ki li amenn dimoun ver koufr. Li fer li vinn enn prwa fasil pou Dajjal, pou larme Dajjal. Hein? Donk la, nou pe etidie enn soura ki, kan nou lir sa, li protez nou kont fitna Dajjal. E donk, nou refleksion, li, enn tipe akse lor la. Donk, فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Kisannla ki pli inzis ki selwi ki fabrik bann mansonz lor Allah? E se samem ki nou pe trouve azordi. De lapar de bann ki anti-relizie, mem malerezman, mem de bann par de bann relizie, kot nou trouv boukou bann akida pe vini ki pe koz bann kiksoz lor Allah ki pa korek. Ena osi tajsim, hein, donn, atribie bann tre imin, bann parti lekor, direksion, bann limit Allah subhanahu wa ta'ala. Sa osi, nou bizin fer atansion. Zot kontigne, zot dir, وإذ اعتزلتموهم، وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله. Si ou fer i'tizal, si zot fer, kouma dir, bann Ashabul Kahf, zot mem pe dir la, si zot fer i'tizal, i'tizal, le verb i'tazala vedir al enn kote, separe, disosie depi enn group. Nou trouve enn sekt parmi bann mousalman avan, ki ti apel bann Mu'tazila. Zot inn fer i'tizal. Kifer? Lor enn issue ki ti ena, zot inn al apar, zot inn enn lopinion apar. Bon, sa se enn parantez. E isi, i'tazala vedir, donk, al apar, disosie zot depi bann la. وإذ اعتزلتموهم. Si zot pou disosie zot depi bann la, kisannla? Bann ki pe fer shirk. وما يعبدون إلا الله. E seki zot pe priye andeor Allah. Bann ki pe priye, savedir bann size ek bann obze. Bann ki pe priye la, ek seki zot pe priye la, si zot disosie zot depi bann la, وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله, si zot anvi fer sa, si zot bizin fer sa, alor, ki sime ki bizin fer? bann ki pe priye idol, bann ki pe priye lezot apar Allah, zot mem lotorite dan zot lame la, inn gagn menas la. Alor, si ou anvi fer i'tizal, ki ou bizin fer? فأووا إلى الكهف. Alor, vini, nou ale, nou al kasiet dan lakav. ينشر لكم ربكم من رحمته. Allah, zot Rab, pou, نشر vedir fan, spread, kouma dir, pou bestow, kouma nou dir an angle. Pou avoy lor zot, من رحمته, hein, so rahmat, enn parti so rahmat. ويهيئ لكم من أمركم مرفقا, e li pou donn zot, hein, li pou fabrik pou zot, li pou fasilit pou zot, من أمركم, dan sa kiksoz difisil ki zot ena la, مرفقا. Mirfaq vedir koud. Me mirfaq la, dan sa kontex la, li vedir enn, li sorti dan lemo rifq, ki vedir lazantiyes. Hein, nou gagn lemo rafiq ladan. Rafiq. Rafiq, se enn kamarad ki bien pros, ki bien zanti. Enn kamarad ki, kouma dir, li donn nou konfor. الرفيق الأعلى, se Allah سبحانه وتعالى. Donk, rifq, nou gagn lemo mirfaq. Allah سبحانه وتعالى pou donn zot, pou fasilit zot enn zantiyes, enn fasilite. Dan sa difikilte ki zot pe trouve la, nou al dan lakav, Allah pou donn nou fasilite par so rahmat. Kan pe al dan lakav, ki vedir sa? Pe kit konfor la, hein? Pe al dan lakav, ena enn perspektiv la, ki li pou difisil, li pou inkonfortab, li pou danzere, pa kone ki ena dan lakav, pa al dormi lor ros. Non, nou ale. Allah pou avoy so rahmat e li pou fer li vinn bon pou nou, li pou montre nou so zantiyes. E Allah سبحانه وتعالى finn avoy so rahmat, par exanp, nou trouve sa lerwa la, kan finn dir zot sa, ki zot inn dir, ربنا رب السماوات والأرض, zot inn fer afron avek li. Par Allah so rahmat, li finn donn zot enn repi. Ale, al reflesi pandan 3 zour. Si apre 3 zour zot vini, zot comply, korek, sinon lerla pou ena, pou aplik bann lapenn lor zot. Pa kone, kapav sa set dimoun la ti bann dimoun inportan ki inn donn zot sa repi la. Donk lerla zot inn gagn letan, zot inn gagn lokazion sove. Alor la, nou terminn avek enn kiksoz. Nou trouve Rasoulullah صلى الله عليه وسلم finn montre nou enn hadith, raporte par Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri رضي الله عنه, li dir ki Leprofet صلى الله عليه وسلم, li dir, يوشك أن يكون خير مال أحدكم غنما. Pou ariv enn lepok, kouma dir, nou sur le point pou ariv enn lepok kot enn dimoun, pli gran dibien ki li pou posede ki ete, se so bann troupo. Lepok Rasoul صلى الله عليه وسلم, li pe koz troupo. Kan li pe koz troupo, kan dimoun pe tann sa, zot pe imazinn enn kiksoz. Nou, kan nou tann troupo, nou pena troupo, nou, me nou ena lezot zafer ki reprezant sa. Samem pli gran dibien ki pou ena, غنما يتبع بها شعف الجبال ومواقع القطر. Li pou pran sa bann troupo la, li pou al lor flan montagn e li pou al rod bann plas kot lapli tonbe. Savedir li pou kit sivilizasion, li pou kit lavil, li pou al viv lor montagn avek so bann troupo. Li pran so sibzistans, li al viv lor montagn. Kifer? يفر بدينه من الفتن. Kifer? Pou li sove depi bann fitna akoz so din. Pou li prezerv so din, pou li sorti dan fitna, li pou bizin pran so bann troupo. Savedir, whatever rises ki li ena, li pou bizin pran sa, li pou bizin sove al lor montagn. Donk, ena sa lepok la, ena sa sitiasion la, Rasoul صلى الله عليه وسلم inn montre nou. Ala lexanp de Ashabul Kahf, e nou pou trouve ena boukou dimoun, petet pou ariv sa lepok la, dan listwar finn ena bann zistwar, bann zafer koumsa. Nou kapav pran li literalman, kit lasivilizasion, al res lor montagn, me nou kapav pran li figirativman osi, dan lezot fason osi. Kouma bann oulama dir nou, sa bann zenn la, fizikman, zot inn kit lavil, sivilizasion, zot inn al res dan lakav. Me ma'nawiyan, dan meaning osi, spiritielman osi, zot inn kit shirk avek koufr, avek linzistis, zot inn al dan enn plas pou prezerv zot tawhid. Donk la, ena enn pwin bann oulama souligne ki li pa toultan vertie pou kit lavil, pou kit dimoun, pou kit sosiete, pou ale enn kote. Nou fer sa selman pou protez nou iman. Kan nou trouve iman an danze, lerla li permet pou kit lasosiete pou al enn kote, pou al fer i'tizal. Me dan bann lezot ka, li pa permet. Nou bizin viv dan lasosiete e amenn kiksoz pozitif, mem si li difisil, nou pa sipoze kite ale, nou sipoze kontign viv. Kan iman an danze, lerla, li permet pou kite ale. Alor, dan bann lezot ayat, nou pou trouve, Allah pou montre nou, la, dan sa bann ayat la, ki manier, kan zot inn res dan lakav, ki manier Allah finn fer avek zot pou ki zot, kouma dir, donn zot sa konfor, sa rifq, sa mirfaq la. Donk, nou kontigne apre, inshallah, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq, donn nou konpreansion. Li fer nou konpran sa bann realite la, sirtou bann realite otour nou, bann realite ki telman kler. Me selman dimoun pa trouve, kouma nou dir, li hidden in plain sight. Li la devan nou, selman nou zis pena klervwayans pou trouv li, bann danze ki ena. Ki nou, ankor enn fwa, nou fer dwa pou nou bann zenn, bann zenes ki pe monte, bann zenerasion ki pe vini, ki Allah subhanahu wa ta'ala avoy rahmat, avoy lalimier dan zot leker, dan zot lespri, donn zot sa klervwayans la, prezerv zot de bann pwazon ki kafir, ki larme Dajjal pe mete, e ki Allah subhanahu wa ta'ala ranforsi zot, parey kouma li finn ranforsi sa bann Ashabul Kahf, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer so rahmat lor ummat de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam antie. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.